Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta kha hi Mr Post loko dyi ya mahlweni, of course Dinoza la Benny Mayengani, and then from there ta kha hi lwela a controversial matter ya le ka Munghana Lonene, leyi of course hi nga ta va hi kha hi linka na Makhadzi and Penny Penny. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 2 ta September, ni fike ni nghena ka akhawunti ya Mr Post. Loko fika ni nghena laha, ni fike ni kuma ku hoy, hosi Ngove dyi fike dyi endla live video. As you can see, kha dyi ri busy le ka workshop ya dyona. However, hi tlhe hi twa dyi tlhe dyi na Benny Mayengani again, so ho hi tlanga that xitlipanyana, hi ta tlhe hi vulavula. Kahle mikomba loko se hi nozolini, a ho pfukela ku yimbelela hina, hi tlhe hi tsandzeka ni hi pfukela ku nozola, hi tlhe hi ya yimbelela, hi tlhe hi va tlula na ku hala ku yimbeleleni, ku ri hi pfukela scrap yard nampundzu ku fana na sweswi ti nga ta vuya. As you've heard, a ho pfukela ku yimbelela, tlhe hi tsandzeka. So guys, the thing or the trick you need to understand here i ku Mr Post i lwa na Benny Mayengani, all that's it. A ku na un'wana loyi a lwaka na yena, so that point dyi refera ka Benny Mayengani. So sweswo swi nga ha swa ha vula hi ku already a endleni on the vlog hi ku hi kombisa ku hosi ngo va dyi tsake ngopfu loko huma project liya ya Limpopo Poison. Sweswo swi nga ha vula ku hi side ra dyona again ndzi le ku kombiseni ku swi va tsandzile. And then already we also did another vlog leyin'wana. I think laha yona Benny the President yi nga va yo ti sabotage yoxe ka leya album leya N'wasikhandulu, nakona I think laha yo ti sabotage Benny Mayengani, laha yo ti sabotage yoxe naswo swi ya hi onhela lomu kuma ku project yi fika yi nga tirhi kahle, hambi vona va tirhile. Lomu kuma ku ku na artist yi fika yi nga endli swona and stuff like that. So a dinozo la vona laha hi ndlela yin'wana. So additionally, I also want to congratulate hosi Ngove. Ni vona farm ya yi le ku expandeni. A ni tshama ni ya, mara naswona ku this section mayoli ya swi tina la swi ti komba na ku yi nga va yi ri nyuwani man, because loko ni remember minkarhi liya na ka ti-video ta last year a dyi huma, loko dyi huma la a ku nga na ti a ku nga akiwangi nchumu, so ku le ku akeriwa maswo ku la ka that section ku le ku akiweni, ku le ku expandiweni. A ni nga vula tano, congratulations to hosi Ngove, yi le ku tirheni swinene. So ku vhele vanhu va na timbilu to biha, hi va vonile van'wani va kha va zama ku va va disabotage. Ni ni nga vekelangi that clip, ni vone ku na ku a swi appropriate hikuva swi ta onha business. A ni I'm not interested into that. So a dyi yi mahlweni hosi Ngove. Yeah, so hi ta kha hi nghena ka Munghana Lonene FM, ku ta kha ku na ti-awards leti nga ta va kha ti ta le. So ku na category leyi nga kona ya best female artist, so a hi tlangeni that category, hi ta tlhela hi vulavula afterwards. A hi tweni xiyenge lexi landzelaka, ku nga best Xitsonga female artist. Excellent. Impfuno wa hina. Best Xitsonga female artist. Lava i va lava. A. Nonde Roger. B. Hlamisisi. C. Twadima. D. Makhadzi. E. Shamajozi. Ku vhota eka xiyenge lexi, rhumela rito "female", ku nga female, na rito ra nkarhi leyi u rhangaka yona eka 45859. SMS i 150 ta mahala, a ti tirhi. Ku vhota swa khale ku 26 October 2023. Nakona yin'we vhota kan'we, ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards i mpfuno wa hina. Yeah, so as you've heard, ka best Xitsonga female artist hi tlhela hi vona na Makhadzi laha. So before me ni vulavula, ku na nkulukumba van'wana va nga fika va vutisa question la in relation to that, so va ta kha va vulavula, yi ta leha nyana clip ya ko va kha va vulavula hi swona, and then ta tlhela ni vulavula afterwards. Mina n'wi mu vona video kahle kahle, mi enjoya man, Mi jahele kwihi? So, if we've got members of the media or just interested guests who are interested in knowing one or two things that were not made clear, hi wona nkarhi wa ku mi vutisa sweswi. Xivutiso xin'wana na xin'wana, as I said, it's acceptable. There's a mic in the audience, so if you just raise your hand, mi kota ku mi yimisa voko, ivi ku va na swivutiso, va ta mi hlamula. Hey, gentlemen, are you ready? Yeah. Are you ready? Okay, we've got the first question coming up right at the top there. Okay. A nga ta vutisa hi xi xa I think na lexiya xa family best family male I think the male ku nga na Makhadzi i yini lexi nga endla ku ri a a va kona ku ri hi ku mi ri it's a it's a male Male artist. Xitsonga best male artist. DJ Brian a hi tlheleleni ka oh sorry female female sorry Oh, a ku hikokwalaho ka yini Makhadzi a ri ka best Xitsonga female artist. Yes. So just to be sure and to be clear, Yeah. mi lava ku tiva ku why Makhadzi a nominatiwile ka best female artist. A mo tirhisa nhloko ntsena hi ta hlamula kahle. Xitsonga artist. Okay. Best Xitsonga female artist. Okay. Oh, and I'm Tsonga. Okay. Ni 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 yisa ka mani mic? Ka n'wina ne? All right. So Rose. I boss ya hina lava va beleni mavoko. Hi hi va lava xivutiso xa Makhadzi la ku va vona okay Munghana Lonene FM i radio leyi haxaka hi Xitsonga not limited for Vatsonga mi ta tsundzuka hi 1996 we changed from Radio Tsonga hi va Munghana Lonene so that we embrace everyone tanihi maAfrika-Dzonga so nqambi yin'wana na yin'wana leyi yimbelelaka risimu ra Xitsonga ha ri tlanga ka Munghana Lonene. Okay. As you have heard nkulukumba lava va fika va vutisa that question mi swi twini ku ku vuriwa loyi yini and then from there Papa Penny yi vuye yi fika yi responda to that matter yi kwatele swinene mi swi ni hlamarisini ku what's happening so yaleyo Papa Penny. I'm sure I want to show them in your tribalism is wrong. And our sponsor Munghana Lonene is not a Tsonga and are supporting us. Makazi, she sing with me Tsonga. Ni lava ku vavhenda na vapedi hinkwavo se va ku ri a hi nge n'wi tlangi loyi hi ku i Mutsonga ka ti-radio ta vona. You must apologize that who said that. You must withdraw that words. Hi lwa na tribalism. Every time lona xihlawuhlawu u nga phindi mi ta marito malama wena a wu vulavula sweswo. And then carry out your jealousy inside. You are not jealous for Makhadzi, you are jealous for Pepe. Matlhari hansi, matlhari No. hansi, matlhari hansi, matlhari hansi. No, a nga ta ta a nga ta hi vona na swona. He's a very jealous one, not tribalist. Matlhari You can see, hansi, you can see. matlhari hansi. Thank you. Thank you so much. Kasi a ni mavonelo. Any more questions? Mi vula vito na ku huma. Yeah, so as Master T of course ma swi tiva ku mina munhu loyi a nga fair. I'm always fair and before ni vulavula ngopfu laha na ku mi komba swin'wana na le ka YouTube ka YouTube music ya mina ni ka akhawunti ya mina ya YouTube music laha ma swi vona Master T ko le henhla la i ti-like songs ta mina ku mi komba swin'wana ku Makhadzi na n'wi favor swinene it's not like a ni n'wi favor or anything ma swo top top two songs la henhla i ta Makhadzi leti nga le henhla henhla le ka ti like songs ta mina and then hi lowu Makhadzi again na Mlandu i kona like na va D_X i kona ma swa ku like Makhadzi i tele ngopfu lava tsinitsini a ka ha na ni ya hansi ngopfu ti tele ti-tracks ta Makhadzi leti ni nga ti like ka playlist ya mina so playlist ya mina a yi vuli ku letin'wana tinghoma ni tlangi na tlanga but ku na playlist leyi mina ni va ku ni like ku ri leti ni nga ti like laha i choice ya mina yaleyo by the way mi tlhela mi cheka Mapele the Boss risimu ro fana ra Hlengana na Comela I think it's it's very very good a ni nga ha tlangi swilo swa yena ni vuya ni tlanga recently leswi a swi ni borha na ku leswi a va kha a threat na ti-youtubers ku heyi i la ku kidnap so sweswo swo kombisa ku if behavior ya wena yi nga ri kahle swi nga ku onhisela and stuff like that so yena is very very good ni titweni tinsimu letiya mo n'wi cheka so Mapele the Boss zamani ku hanya kahle mani swi nga mu onhisela ya se me ni rini mhaka leyi oh me Master T as Master T vhele vhele a ndzi ni jikajika Munghana Lonene they are very very wrong ka that category it's wrong best female Xitsonga artist best female Xitsonga swi twa yi rini kwalano hi vulavula hi Xitsonga artist. Artist ya Mutsonga laha ku fike ku cheriwa artist ya Mutsonga ti tele ngopfu ti-artist ta Xitsonga ti tele swinene ni nge mention swi nga ta endla ku maybe se no va na xihlawuhlawu ti tele ti-artist ta Xitsonga a fanele ku cheriwe yona hayi Makhadzi Makhadzi a nga weli ka best Xitsonga artist ne yes letin'wana ti correct to fana na ta vo best Xitsonga popular song yes it's correct hikuva i risimu ra Xitsonga lera Mlando Be we agree on that one laha a fanele a nga nghena Makhadzi Munghana Lonene a fika va yi lunghisa that category swi wrong ende loko o wina mina as Master T vlog yi nga tlhela yi vuya because sweswo swi ta swi onhisele ti-artist ta hina Makhadzi laha a fanele a nga weli kona ka Xitsonga artist loko ku ri mpela mpela va lava ku n'wi add-tela ngopfu Makhadzi maybe va fanele va tlhela va endla yin'wana I mean like category I'm not sure if yi kona laha ya best Munghana Lonene F_M popular song or something ma swo yi related to that ma swo ku ri Munghana Lonene straight a ni leswiya swa Xitsonga hi vuri swa best Xitsonga popular song ku ri category mi kuma ku ya Munghana Lonene leri tlangiwaka ngopfu risimu ka Munghana Lonene vanhu like va vhota and stuff like that ku hi sayiti ra vona ma yi kuma yena so a ku na leti yo jikajika hi hala na hala Makhadzi a fanele a nga cheriwangi ka best Xitsonga artist a swona phela guys a ka ha na lexi ni nga ta xi endla hi swo sweswo a ku na swin'wana a ku na debate ya nchumu Makhadzi a hi Mutsonga a fanele a nga cheriwangi laha ka best Xitsonga artist it's wrong loko ku ri a mi nga za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Matshuka lama nga laha ka Mageva ni buke hinkwafo ya majenje a ndzi na ku vangisana vangisana na munhu sweswi ni le ku vulavuleni na ti-surveyor ku va ta va ta surveyor ku matshuka lamawa ma na majenje mo tala ku fika kwini ku swi lava loko ni ya nhoveni ni tirhisa minkorotwani or tijojo na so hala ka majenje ni kombela nga ze hi phikizana hi mina ni nga sungula na timhaka ta majenje loko se mi vona sama leyiwa ku yiwa majenjeni mi tsutsuma mi la ta ni tekela majenje ya mina hi ta holova ngopfu loyi ni nga ta ni kumaka a feba ematshukeni ya mina ni ya ku tekeka majenje ma ye hinkwawo danko.